godang di berbatonga mamukang asian godang di panopang satu natinopana asa disobahani bona suludon siya tengah-tengah huria alania mapade nami berkamuna godang golo-golo si numa saat pas-pasuan baik mana saat dok situ asa saat dinauli saat menjadi ganti ulang tahun mata pas-pasuan ni mata dewata asa semua lebar di situ madohon saat disolu saat di pertean saya dereng bahita mangolu saat banggawean baik dalam godang situ Mangin baru, silakan mangin baru.
prosesi acara pemakaman di inat tahun menutup ma syekuria jalan saunari papahatot tama dongat taon inanta objek soburu beri taon tu inganan na barbudi asamaradian ibana di hanguluan na manotongi Porsea dohita di Kristus na humate humokop kita jalan au kehe laho pasahaton hanguluan na ibaru tu apka na Porsea tu ibana asatama jala pulin ibana bongot tu hanguluan na manotongi tapis kisma natutuon mahide aek labadia Roma saunari hamu akka suru-suruan Roma hamu akka nabadia tomu jala undur homma inanamion objek sumber beritaon tujolo di Kristus Tuhan nami amin. Kai dijakom Kristus imao ai ibana do majuho sayang giat maaka suru-surua mabuat dalam mengirik-irikko saat tua puan di si Abraham amin. Tuhan leo maparadiana na manotong jala sayang giat mahati romu manodangi ibana amin. Ale objek soboro berita sirang mahosiak kami porhat mahosiak hutam jala bongot matu huta nabadiai ima huta Jerusalem na manotong tinggal homarura partangisaron jala halasom matano na pinarbaga-bagay saat rodi saleleng nileleng na amin. Itutup ma patah mari kita oh Tuhanku toguau oh Tuhanku toguau tulapungu na di surga oh Tuhanku toguau tulapungu na di surga ay luhamu na mudamu ilupan aku siar tolong unang jujur pedosakku Yesus simpan doa unang jujur bedosaku Yesus simpan doa kadongan na hinaholongan didok tuhatta Yesus do situsudo na hudokot tuhamu dang nagadda emei koloso madabu tutano jala mate dung pemate asa gudang parbuena sayang giat ma hinadenggan ng suan saliling di ngulu ni inat taon marbungaram may di budian nyari songon hus-hus ni bungaon amin. Pa alina jala ikod dohong mulak mo sa tutano saya ditalo Kristus mahamatiani jala di pe baru ma dongata o project soburo beritaon
Di bagasan haheon niya kahalak ng moding. Ali Oku Jackson na hinahulongan manghungulu dohon ngayon di bagasan hamonangan ni silang na badia ay marhite siya ninong adhitalo Kristus hamateani. Amen. Tapa masuk ma naptaon. Amburu ibu tahu buru. Teli. No, buru. Duk. Ah, saya. Kurang patah. Oke. Angkat. Nah. Kasan hamuliaw mo na manotongi marhite Kristus Tuhan nami. Amen. Marhite siyan asin ni rohani di bata. Saya maradiam ma inata opujekso boru abaritaon. Dot sude akadongan ng modingi. Di bagasan daman ni Tuhani rodi saliling nililing na. Amen. Di bagasan guarniama dot anak dot di porbadia. Amen.